Nekad davno bio mali miš koji je otišao duboko u šumu da nađe hranu za svoju porodicu. Ako ne nađem hranu, uskoro moja sirota porodica će večeras opet biti gladna. O, šta da radim? Mali miš je gledao ovamo i onamo, tu i tamo i posvuda. Ali u žurbi je zaboravio da pazi kuda ide. Zašao je prebrzo iza ugla i udario u nešto veliko i zlatno. Mali miš je od udarca pao unazad. Protrljao je čelo, ustao na noge baš na vreme da začuje duboko režanje. Mali miš je probudio moćnog lava, koji ni malo nije voleo da ga bude. Ko se usuđuje da me budi iz sna? Mali miš je pokušao da pobegne, ali moćni lav je stavio veliku šapu na njegov rep da ga zaustavi na mestu. Onda je mali miš pokušao da se izvini što ga je probudio, u nadi da će moćni lav biti dovoljno dobar da ga pusti. Izvini, o moćni lave, nisam hteo da te probudim iz sna. Ja ne volim da me iko budi. Posebno ne mali miš kao ti. Mali miš je probao da moli moćnog lava da ga pusti. O, molim te, pusti moćni lave. Obećavam da me više nećeš videti. Samo treba da me spustiš, moćni lave, i obećavam da me više nećeš videti. Mogao bih da te pustim da hoću. Ali bi sve ostale šumske životinje mislile da mogu da bude moćnog lava kad god im je volja. Moćni lav je nagnuo glavu ka malom mišu i pokazao svoje velike zube. Mislim da ću umjesto toga da te pojedem. Vrlo uplašeni, ali vrlo pametni mali miš je brzo smislio dobar razlog zašto da ga moćni lav ne pojede. Ako pojedeš malog miša kao mene, onda će ti se svi u šumi smejati, jer si izabrao tako malo stvorenje, umjesto da se gostiš mnogo većim plenom. Moćni lav je protrljao bradu i razmišljao o tome šta je mali miš rekao. Niko ne sme da se smeje moćnom lavu. Onda je mali miš dao još jedan pametan predlog moćnom lavu. Ako ti jednog dana zatreba moja pomoć, obećavam da ću ti uzvratiti istom ljubaznošću kao i ti sad meni. Moćni lav je slušao malog miša, onda zabacio glavu i prasnuo u najglasniji smeh koji se prolomio celom šumom. Mislio je da je to najsmešnije što je ikad čuo. O, dragi mali mišu, kako bi meni mogla da zatreba tvoja pomoć? Moćni lav je neko vreme gledao malog miša, a onda odjednom pustio njegov rep. Dobro, mali mišu, zasmejao si me. Slobodan si da ideš svojim putem. Jupi, ura! Mali miš je uhvatio priliku da brzo pobegne od pretećeg lava, ali dok je odlazio, viknuo je preko ramena. Hvala ti, moćni lave! Po dogovoru održat ću svoje obećanje! Nazad kod kuće u starom hrastu, mali miš je ispričao deci kako je imao sreće da pobegne od moćnog lava. Napravio je čak i predstavu senki na zidu, njega lice u lice sa strašnim zubima. I zato uvek morate da pazite kuda idete, deco. Hoćemo, tata, obećavamo! Laku noć, maleni! Mali miš je poljubio svoju decu za laku noć i otišli su na spavanje. Mnogo nedelja kasnije, mali miš je opet tražio hranu. Ovog puta se setio da bude oprezan, da ne probudi ni jednog lava dok spava i pazio kuda ide. Moram da nađem hranu za moju porodicu. Pažljivo. Odjednom, mali miš je začuo režanje moćnog lava. Čulo se da je u nevolji. Kao što je obećao, mali miš je pojurio da pomogne moćnom lavu. Brzo je trčao šumom, prateći zvuk režanja moćnog lava. Wow! Dok ga nije našao uhvaćenog u lovačkoj mreži. Mali miš je doviknuo moćnom lavu.
Budi miran, moćni lave, i oslobodit ću te. Moćni lav nije verovao da mali miš može da mu pomogne. Jesi li to ti, mali mišu? Kako ti možeš da me izvučeš odavde? Ako veliki snažni lav kao ja ne može da probije mrežu, nema svrhe ni da pokušavaš. Samo čekaj i vidjet ćeš. Mali miš je pogledao okolo da se uveri da niko ne dolazi. A onda upotrebio svoje male oštre zube da pregrize mrežu. Njegova ustašca su se uskoro umorila, ali nije odustao dok mreža nije pukla. A moćni lav se oslobodio. Mali miš je pao na vrh nosa moćnog lava i pogledao u njegove velike raširene oči. I dalje ga se veoma plašio. Hvala ti mnogo, mali mišu. Više ne moraš da me se bojiš. Nikada neću zaboraviti da si mi danas spasio život. Da li to znači da smo sad drugovi? Da, ako želiš, ali ne smeš nikome da kažeš ili će misliti da moćni lav više nije moćan. O, dobro, neka to bude naša mala tajna. Pozdravljam te, dragi mali mišu. Možda se jednoga dana opet sretnemo. Pozdrav, moćni lave! Mali miš i moćni lav su mahnuli jedan drugom i otišli, svako svojim putem. Mali miš je nastavio da traži hranu, a moćni lav je potražio mesto na kom može da dremne. Ali mali miš i moćni lav su zapamtili da ako si dobar prema drugima, i oni će biti dobri prema tebi. I koliko god mali bio, svako može da radi velike stvari.